Абылтәы ахә есааира ма ишьҭыҵуеит, ма иагхоит. Ус иҟан иацы, ус иҟоуп иахьагьы. Иахьазы аилахәыра «Аԥсны абылтәы» зымаҵ ауа аҭаҭәарҭақәа 50 инареиҳауп. Уи адагьы, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа жәпакы абылтәы рызҭарҭәоит. Иахьазы аилахәыра иаҵанакуа анаплакыҩцәа абылтәы анырго аамҭазы 92-тәи 67 мааҭ ҳәа ирырҭалоит. Убасгьы уажәааигәа ақыҭанхамҩа аминистрра ашҟа инашьҭын 40 тонна абылтәы хәыда-ԥсада ақыҭанхамҩатә усқәа рзы. Абылтәы ахәы ашьҭыҵра аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны абылтәы» аиҳабы Рамаз Џьопуа адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыдиҳәалоит. Адлер инаркны Волгоград, Воронежынӡа ҳара абылтәы ахьааҳгоз иахьа иахьааҳго ҳәа егьыҟаӡам. Рызегьы нас изыхҟьаз иҟоу аҭагылазаашьа уи зегьы ижәдыруоуп. Нас абылтәы ааргоит маҷк инахан, нас алогистика ыҟоуп, ахәԥса ыҟоуп, дара, Урыстәыла аҩныҵҟагьы иара абылтәы азымхарагьы маҷк иҟоуп. Иахьа ахәқәа еиҿырԥшны уахәаԥшуазар, нас ара Адлер, саргьы иаҳамбо, Адлер 2 мааҭк, 3 мааҭк рыла имаҷуп ҳара ҳҿы аасҭа. Уи дара рыҩныҵҟа аҳәынҭқарра, нас ацхыраарак аҳәынҭқаррак ала иахнаҩоит, аха Урыстәыла анҭыҵ ицо абылтәы ахә даҽакуп. Абри асоциалтә ҳақәа рҿы нас иаҳбоит, абылтәы ахә иацлоит, хылаԥшра, сара исыздырӡом, сара фышықәса абра аус зуеит, абри акомпаниаҿы, абылтәы компаниаҿы, абыржә шықәсык иҭагӡаны абылтәы ахылаԥшра иамоу, иаман ҳәа исгәалашәаӡом. Иахьеи уахеи, иара аминистр иоума, аҳәынҭқарра ахада иоума, нас уи убаратәгьы ыҟоуп, иара фымцалагьы иҳамбеи ахылаԥшра ыҟамзар акгьзыҟалаӡом. Ахылаԥшра иашаҵәҟьаны иамоуп, даже имыцхәынгьы иӷәӷәангьы иамоуп ахылаԥшра. Убри ауп аҭагылазаашьа аиҭакрақәагьы зыҟало. Аха агәыӷра ҳамоуп маҷк аҭышәынтәалара ҟалар, ахәгьы, ҳәарада, илеироуп, илеиуазар акәхап. Уажәааигәа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ажурналистцәа алархәны имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы абылтәы азҵаарагьы шьҭыхын. Уаҟа иҳәан аҳәынҭқарра ацхыраарала аилахәыра иамаз ауалқәа зегь раркра шалыршахаз. Шықәсқәак рыла еизаз ауал наӡон 250 миллион мааҭ рҿынӡа. Бадра Гәынба излазгәеиҭаз ала, аҳәынҭқарра ахықәкы хада аҳәынҭқарратә наплакқәа хашәалахәыда раанмыжьра ауп. Уи алагьы аилахәыра «Аԥсны абылтәы» ахатәы хашәалахәы арҳара иалагеит. Нас хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы, нас ҳара иҳарҳауаз егьиуаз еицҵаны, акредит ҳзааиҵеит аҳәынҭқарра ахада, ауал аҳаркит, аха убри акредитгьы иаҳаркхьеит, уи аԥарақәагь ҳархынҳәхьеит, ҳара иахьа 60, 70 миллион ҳхатә ԥарақәа, абылтәы аԥара, уалгьы џьаргьы егьҳақәӡамкәан, аус злаҳуа абри ҳамоуп. Абылтәы апроблема ара Аԥсны мацара акәӡам. Абылтәы апроблема Аԥсны анҭыҵгьы иҟоуп. Нас изызӡагәышьои, шьоукы амонополиа иашьҭан. Абри аԥирҟәҟәеит, абри ааникылеит. Уигьы аума аҵанакуеит. Сара иҭабуп ҳәагьы сҳәоит, иара ҳминистр иоума, аминистр мышкы знык дамыскәан, ну, иҟамызт уи аҩыза, изеицәаҳҵо, иҟамлаӡац. Иара аҳәынҭқар иахьагьы саргьы мызкы знык ари азҵаарала сымнеикәан, уи ҟалашьа амаӡам. Убри аҟынтәи ахылаԥшра аныҟалалак, адгыларагьы аныҟалалак. Адгылара ҟамлакәа акгьы зыҟалаӡом. Мышқәак раԥхьа аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны абылтәы» иаанагаз 1000 тонна абылтәы ауааԥсыра рыҩныҵҟа ахархәара азырухьеит, еиҭа 1000 тонна аҿарҵахьеит аилахәыра ахатә харџьала. Абраҟа иҳәатәуп аилахәыра ахатә былтәы ҭирҭақәа шамам, аус рыцнауеит хаҭалатәи анаплакыҩцәа. Уа иаҳа имаҷуп ара аасҭа, аха абри Урыстәыла анҭыҵ ицо абылтәы ахә даҽакуп. Абыржәы дизельное топливо ҳәа ззырҳәо, асолиарка ҳара иааҳамгаац, избанзар, асолиарка уа иаԥсоуп атоннак 106 000 мааҭ аԥара. Уи иааугозар, иахьа абра иааҳгозар, 88 мааҭ алитра иартәоуп. Ну, 88 мааҭ ҳәа иааганы изго, ҳәарада, исыздырӡом, аха иара аамгашьагь ҳамаӡам. Азыҳәан абыржәы иҿаҳҵеит асолиаркагьы, иааҳгароуп, избанзар, алаҵарақәагьы, нас Аԥсны солиарка аҟазароуп. Убри аҟынтә иара абылтәгьы, 92-тәи абылтәгьы, уигьы ахә иацлеит. Уажәаԥхьа иааҳгоз, иаҳҳәап, 4-5 мааҭк еиҵазгьы, уажәы 6-7 мааҭ иацлеит. Убрахь иацлоит, уа ианацлалак, ара иацымлара нас ҟаҵашьас иҳамои, ԥсыхәас иамои? Аилахәыра «Аԥсны абылтәы» аусзуҩцәа абылтәы анаарго аамҭазы уи аҭираан иқәнаргыло ахәԥса ахыхь 4 процентк мацара роуп иацнаҵо. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Рада Ӷәынџьиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.